Koj npe hu cas no? Xeem dab tsi? Muaj tsawg xyoo? 16 xyoo los? Nej lub zos no hu cas no? Xam Nyej los? Tsis tau muaj tus hlub. Yog tias kuv tus phooj ywg nws ho nyiam no, laib thiab yom? Koj tus vauv es los yog tus xov tooj li cas? Los tsis twg twg tau qhia laib mas. Es siv fev ne? Hais ib lwm ntxiv ho. Hlub tau neeg siab dub los? Daim duab zoo cas? Los, yog nej pom ces cev no na, kuv tus muam no zoo nkauj kawg. Txhob yog kuv tus muam ces kuv tham li na. Koj lub npe hu cas no? Xis los? Xeem dab tsi? Los muaj tsawg xyoo? 15 xyoo ntau na. 15 xyoo ntau tsis muaj 16 kiag thiab. Es koj puas muaj leb xov tooj los fev thiab ntawd? Lub npe hu cas no? Nkauj Xis xeem Yaj los? Hnav khaub ncaws li cas? Los, ces nrhiav ces laib yom, Nkauj Xis xeem Yaj yom. Tsis muaj tus hlub. Los, ua tsaug na.